En el corazón del Parque Natural de la Serranía de Cuenca, la Laguna de Uña ofrece un espacio maravilloso para reforzar nuestros vínculos con la naturaleza. Con múltiples y variados rincones, podemos descubrir la diversidad de paisajes sonoros que esperan ser apreciados por sus numerosos visitantes. La laguna y su entorno se convierten así en un medio maravilloso para aprender a escuchar. Cada especie tiene una voz expresiva y singular. Algunas son estables y viven todo el año en la laguna y su entorno. Otras van y vienen. En todo caso, habrá que esperar el momento adecuado para captar sus vocalizaciones y debemos estar preparados para distinguirlas. Desde la orilla podemos admirar la vida alada que se mueve sobre la superficie del agua. La focha común, por ejemplo, con su pico y escudete frontal blancos, destacando sobre el plumaje negro. La focha nada mejor que vuela y se deja ver fácilmente en aguas abiertas o entre la vegetación de la ribera, donde puede anclar su nido flotante a base de carrizos y ramas. La garza real se desenvuelve bien en entornos humanos. Es una ave zancuda de plumaje gris con un penacho más oscuro en la cabeza. Espera paciente e inmóvil en la orilla hasta que llegue un pececillo que llevarse al buche. Dobla el cuello en forma de S y lo estira como un látigo para atrapar su presa. Más habitual es el ana de real o azulón. En época de cría presenta un marcado dimorfismo sexual. El macho destaca por la coloración verde metálica de la cabeza, el collar blanco y el pecho pardo. La hembra, en cambio, es más discreta, con plumaje pardo listado. El ánade es bastante desconfiado y suele navegar en grupo o en pareja. De plumaje pardo oscuro a negro, el cormorán grande nada sumergiendo buena parte del cuerpo con el pico hacia arriba y se zambulle para pescar, apareciendo segundos después a varios metros de distancia. Luego se posa en alguna rama o un poste y abre las alas para secarse al sol. Generalmente oculto entre la densa vegetación palustre, nada el zambullín chico o común, que se zambulle para coger insectos, moluscos, anfibios o pequeños peces. Su canto es largo, agudo y tembloroso. Solitario y escaso, el perrón pardo luce un plumaje de color castaño. El iris del macho es blanco y el de la hembra pardo. Es una especie bastante silenciosa y combina un repetido ronroneo con golpes cortos. Ocasionalmente se puede ver el pato cuchara común. El pico aplanado le da su nombre. El macho tiene un vistoso plumaje multicolor, mientras que las hembras son parduzcas. Emite una especie de silbido nasal más bien discreto. En los sotos y bosques circundantes de pinos, chopos y quejigos se mueven los pájaros carpinteros, el zorzal común, el mirlo común, herrerillos, carboneros, la oropéndola o el ruiseñor bastardo. Los pájaros carpinteros más comunes son el pito real y el pico picapinos. El pito real tiene plumaje verdoso
y la parte superior de la cabeza roja. Se nutre principalmente de hormigas y pasa mucho tiempo en el suelo. Por su sonoro canto se le conoce como pájaro relincho. El pico picapinos es algo más pequeño y alterna el blanco y el negro en su plumaje. Se alimenta de larvas de insectos y, sobre todo, semillas de pinos. Para sacarlas del cono, ensarta este en la grieta de una corteza. Es lo que se conoce como yunque. Su reclamo es corto y brusco, a menudo repetido. Ambos pájaros también se pueden detectar por el repiqueteo de sus picos en los troncos. Según parece, esta es una forma de comunicarse en el bosque. La espesura del arbolado nos trae ecos de un áspero y sonoro carraspeo. Es el arrendajo, un ave inquieta y gruñona, cuyo colorido plumaje llega a poner en duda su pertenencia a la familia de los córvidos. Cada año visita estas choperas la oropéndola, una tímida ave de plumaje dorado y alas negras, cuyo canto es sonoro, aflautado y hermoso. Pero esto sucede en primavera. Es muy importante mantener una actitud discreta y paciente en el monte, sin provocar perturbaciones, por respeto a la diversidad animal, pero también a quienes pretendemos disfrutar escuchando los sonidos de la naturaleza. Paisajes sonoros de la naturaleza y de la laguna de Uña en particular son tan intensos y tan extensos que tendremos que dedicar más tiempo para su descubrimiento.